Yazifela ngawo sithanda sami xana thina sobabili sithandana nakanjani ndiyakuva ona ndiyaziqhenya ngawo sithandane aliphile please soze ndihlukane nawe ndiyakuthanda ona sakuthanda please xala sithandane ona ndiyakuthanda sithanda sami. Okay, sithanda sami please sithandane sithanda sami ndiyathemba sithanda sami sakuthandana thina sobabili kodwa ndayifuna imedi masotsha imedi endiyifunayo majezi igama layo ngulona ndayifuna la mezi ndathemba zoyifumana machita imedi machita ndayifuna la medi themba zoba grand masotsha themba masotsha shongo sitori sami machita zomfumana la mntana thole nam machita bekukudala ngoko masotsha Kuva mangumfethu uyayithanda nomethi ndikubona ngathemba nje yam uzoyibona laa methi ndiyifumane uyifumane laa methi sho nje yam ndiyakubona uyakuva uyithanda laa methi Fethu liyona fethu nami ndayifuna imedi masotsha yane ndayifuna imedi machita nakanjani ngathemba ndizoyifumana imedi masotsha sazicinge zanona ndiqale ndinisalute kanjani ndiqale ndinisalute masotsha ndiqale ndinisalute yafethu nyani jona mangazixolele zatwana siqhekezile ayi ona fethu kuphi ayi bendiyotshelwa imedi yowanyani vesibethe ungekho jubu ngoba bukhona ngesizibethile zatwana qazi wena bungekho kwakhona esingaphi kanene aku-Friday phale thanyana hayi into sazibalekela ayekasilethu ungekho machita ndifumene imede ecaleni hayi gama layo iyazi awusale ndancanya la mlenzi machita ndiyayithanda machita man babe ndikhona ngaze siqala kwangoku lale fight hey azikho manfeni ndikhe ndava ukuba zisegetho yazi mane sandwani khona igetho eziphakuzi kuwa phaa kodwa la sesiqondela phaa kaloku singabe sisithixesha sibe ngathi siyanokha xa uphume yi-1 qarha inqindi mani machita ndiqonda ukuba zingaphuma manezantwana noba zikumagwazo sinokwazi ziqoqela khona yabo ngoba nathi shuka kha siziqoqe machita mandasola uba ndingaza ndaxolisa namachita man yama andikuva kakuhle fethu uthini man ndiyacaphuka nam njengoba ndiyazanga umkhambisa nina machita man ndaskisi masuwara ayi umlayo weyakho yethu kodwa ungazifaka semachita mandila jemete qha yikho eske noyibona namhlanje yakayishayiweyo mani masotsha yamnje ingani ndizayibona ngonzi kade mjitayele yakhe seyiboniwe namhlanje naye zethu sikazi ngathi ndiseza kohlukana nanayo masotsha thengo lo mntana shayiweyo machita man sikhama sebethwa mnamo asibayakhe masotsha masime nongisi
Udala nilapha nizama umama uyakhala ixesha lihamba ndifike ngodlame anzange uzodlala andluli ndiyahlala young nigga saying good beat ndiyahlanya when I'm on a mic usweet nekhala sukhala nozala ekhaya nzokwakho all about time suka endleleni I gotta get mine umthatha uproud bagcwele ngoline to all of my homies we all Hey, ngakuthanda shuka. Ndithemba sangibona. Ngiyazwela ka. Ema shuka. Sizokha ukudla nawe. Ngithiwa ujala ase. Ngohamba usuku. Sowujola shuka. Ngiyazwela shuka. Mama ngikuva nje udala wami. Suppose to myself, Tana avyona ngicela uxolo themba kube sethelweni. Sister sami bethana mina. Themba futhi ngixolele. Ndakuva shuka. Ndakuva. Sonke kuzokwenza njani? Ngoba ngibuyile uzothini ke? Uzothini? Yeke basemali ndifuna wena. Ndiyazifela. Babani ifomu yekho Enda kumana ngiyosithola sami ndesifela ngicela sithandane. Samiyeka nje asimahle ngoba siqina. Ndathanda ave yethu endakoba yathanda. Kana ngongoma asimahle. Ndathanda ave yethu. Joma mesambi thesibetha moya. Masiyenzele we bakhona abantu abazofuna igxeka le way thina masiqhube sibone bizo sibeka phina le way. Baby masiyenzele we. Baby masiyenzele we bakhona abantu abazofuna igxeka le way thina masiqhube sibone bizo sibeka phina le way. The other day bencinga how difficult it must be for you to be nomchito fana nam but like akekho umchito fana nam I'm just making those silly jokes I usually do. Ngapha komculi out andiyazi ngifuna ngoba ndiyafuna ngokuthi the time ngizifumana i-out abamuntu atsho muziki bazifumana i-out ndiyithanda ngoba owami usemfuleni etshomi zakhe zisalapho kushuka samxalela kodwa ndizifumana i-out Yazi nami ndizothandana ndiyakuva acela. Nami ndizakuthandana ndiyawathanda ama-out ndifane no-ears. Masithandaneni singaxabanini nama-out ethu. Ndiyathemba ndizoyifumana i-out e-right. Andiyazi nini kodwa ndizoyifumana i-out. Ibathomi zethu thandana nami sizathandana. Themba zoyifumana i-out endifana. Namathanda naye nami ndithandana. Bathomi zethu sibaphethe kahle yajola nawe avi. Nawe atshela. Nami ngifuna uthandana sithandeleni. Guys, nami ndajola ke sana. Ke sana Kubani chomi? Chomi ngoshuka. Hayi tanta. Chomi viba twa chomi usuka chomi yajola. Ndayalonto. Chomi bakhuluma incindi chomi. Bona avi into khana ave nova siyenze chomi bakhuluma incindi chomi character Uyathanda ukulwa wena. Chomi Uyathanda ukulwa. Chomi. Yimi. Awungenda ukundaba zikavi. What if avu yena akafuna ukulwa? Chomi uright. Uyafuna ngale. Yabona nathi nyani wena. Yimi. Asemasibi ngechomi yakho. Sowufuna ukulwa naye ngoku. Uright ungathethi ngomlomo. Undibetrayile kale chomi. Njani? Thanda umuntu wami Fondini hayibo. Sisibona ungenaphi? Ngemnyango ungena kuwe. Guys, indaba yami. Asicabani. Like I was just asking you why engangeni eyakhe indaba yena azoyezapho. Yeke chomi. Ngiyangena because of ichomi yami. Eqona lo uyayi-understand. Sonke kona uyafuna kuba umthanda into wakho ne. Uyamthanda. Iyamfila. Ngamanzi ashushu abilayo. Sithethile ngalo. So wathini? Ndimxelele ke chomi. Ndamxelela uba hake wena bhutiza hlukane no-Asemahle uthandane nam kwenda ndaqala ndathanda nathi nawe. Can I ask a question? What if udibane noShuga eme no-Asemahle? Kaloku sana Cala ngenwele chomi. vunela umntu mna chomi anathi immediately bona phaa kwandithi yabo guys but ke manje masigqithe ngoba kakhulu. Hayi masigqitheni. Sonke uzothini ngomntu wakho besifuleni. Iyaniyathetha ke ngoku. Akayamcela uba uzobuya nini.
ufuna umbuzo bazokuyeza Chonkoza umuntu wakho. niyathandana sithandana kamnandi niyafilana Engathi nawe usiyafuna ungena lo mjeke njena. njengoba ngizalo Chomi zethu masambeni na. Yekeni le drama yini masambeni. sambeni Bathi abantu azifani nami, yazi izinto bendizenza, zinifakela amehlo naseluntwini, yazi izinto bendizenza. Bathi abantu azifani nami, yazi izinto bendizenza, zinifakela amehlo naseluntwini.